ada nggak kak? Yang Jalan ada siang. Ada 500-an. Nggak penting. Makanya kalau sebelum nyebrang kan harusnya nyebrang berhenti ya. Kalau penjalan dulu kosong baru nyebrang. Dari tempat berhenti gitu. Pelan, nyebrang pelan karena pada kapal tak terabas nggak ada juga. Kadang-kadang. Menangkap level polisi nggak boleh pakai mobil itu. Siapa temennya mbak? Bukan orang lain sih. Sepedanya jadi